ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين جماعة رحمني ورحمكم الله dalam sebuah حديث روايت كان الإمام البخاري دا إمام مسلم دري أبو هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم برسبدا لا عدوى ولا طيرة wala hamata wala safar tidak ada penularan dengan sendirinya tidak ada anggapan sial dengan melihat ke arah burung tidak ada kesialan pada burung hantu yang hinggap di rumah dan tidak ada kesialan pada bulan safar Hadith yang mulia ini adalah salah satu petunjuk dari Nabi sallallahu alaihi wasallam orang rasul yang sangat cinta kebaikan untuk umatnya dia ingin segala hal yang paling meninggikan derajat mereka di dunia dan di akhirat laqad ja'akum ya rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim Telah datang kepada kalian seorang Rasul Dari diri-diri kalian sendiri Dia sangat semangat Kalian mendapat hidayah Dan sangat berat atasnya Kalian itu menentang Kalian tidak mengikutinya Dan beliau terhadap orang-orang yang beriman Sangat pengasih dan sangat perahmat Itulah ciri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu beliau menunjukkan kepada umatnya segala hal yang membawa kebaikan. Dan pokok yang beliau terangkan, beliau tunjukkan adalah tentang kemurnian ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu adalah sumber keselamatan. Tujuan kita diciptakan di atas muka bumi ini Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dakwanya para nabi dan para rasul. Wa laqad ba'atna fi kulli ummatin rasula an ya'budullaha wa yatanibut tagut. Sungguh kami telah mengutus pada setiap umat seorang rasul agar supaya mereka menyerukan beribadahlah kalian hanya kepada Allah dan jauhilah segala yang diibadahi selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena itu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dari pokok perkara yang membenarkan tauhid seorang hamba kepada Allah. Juga beliau terangkan dari penyempurna-penyempurna tauhid itu. Apakah penyempurnanya yang bersifat wajib atau penyempurnanya yang bersifat mustahab dan sebaliknya beliau terangkan tentang hal yang bisa membatalkan tauhid dari syirik akbar atau hal yang bisa mengurangi dari tauhid itu apakah mengurangi dari tauhid yang wajib atau mengurangi kesempurnaannya berupa syirik asgar, bid'ah dan dosa-dosa itulah nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beliau membahasakan tentang dirinya seperti seorang lelaki Yang mengajak kalian, tetapi kalian seperti anak-anak yang melihat api, tidak ingin ditahan, langsung menyuburkan dirinya ke situ. Karena itu harus dipahami dari wejangan-wejangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan petunjuknya, pokok kaidah dan sifat beliau yang paling besar menginginkan kebaikan untuk umatnya dan mengajak mereka kepada hal yang paling baiknya. Karena itu di dalam hadis yang mulia ini beliau terangkan la adwa tidak ada penularan seperti yang diyakini oleh sebagian masyarakat jahiliyah bahwa ada selain Allah yang bisa menularkan atau sesuatu itu menular dengan sendirinya. Tetapi penularan itu dari sudut sebabnya kepada selain Allah ditiadakan tapi wujudnya adalah ada. Penularan itu adalah nyata, terjadi. Tapi terjadinya semuanya dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu Rasulullah sallallahu sallama melarang orang yang sakit bercampur dengan orang yang sehat. Unta yang berkurap dilarang untuk dekat kepada unta yang sehat sehingga bisa menyebabkan unta yang lainnya menjadi kurap. Dan beliau memerintah, Firra minal majidumi, firra rakya minal asad. Larilah kamu dari orang yang terkena penyakit kusta. Seperti engkau lari dari melihat singa. Nah, itu mengambil sebab seorang terhindar dari keburukan dan kejelekan. Jadi ketika Nabi SAW mengatakan tidak ada penularan, maksudnya tidak ada penularan dari selain Allah ta'ala atau tidak ada penularan dengan sendirinya, semuanya dengan takdir, dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala wala dan tidak ada anggapan sial dengan melihat arah burung dia keluar dia melihat burung ke arah kanan oh ini tanda baik dia melihat burung ke arah kiri oh ini tanda tidak baik dia jalan dalam pekerjaannya atau dia berhenti dengan melihat tanda-tanda tersebut dan ini dari keyakinan masyarakat jahiliyah yang dibatilkan, yang diingatkan akan kebatilannya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu beliau tegaskan wala tiara dan tidak ada tiara. Sebagaimana beliau berkata wala hama, hama adalah burung hantu yang kadang singgah hinggap di rumah orang dan sebagian masyarakat jahiliyah menganggap itu adalah sebab atau pertanda datangnya musibah seperti yang terjadi pada sebagian masyarakat kita di Indonesia ini. Kalau ada burung hantu yang hinggap di sebuah rumah, itu akan ada kematian bagi penduduk rumah dan semisal dengannya. Maka keyakinan yang batil ini telah disanggah oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau berkata, "Walahamah, tidak ada hamata, tidak ada anggapan sial dengan burung hantu tersebut. Yang terakhir wala safar dan tidak ada kesialan di bulan safar. Itu penafsiran yang paling populernya di kalangan para ulama akan hadith ini. Karena memang tiga hal yang disebutkannya semuanya dalam konteks meniadakan keyakinan dan membatalkan keyakinan adanya penetapan sebab-sebab padahal sebab itu tidak pernah ada di dalam syariat dan tidak ada hubungan sebab akibatnya. Tidak ada kesialan di bulan Safar. Bagian ulama menafsirkan Safar adalah an nasiyah sebagaimana keyakinan kaum musyrikin yang merupakan tambahan kekafiran mereka yang disebut di dalam Al-Qur'an innamal nasi'u ziyadatun fil kufur. Karena mereka menjadikan bulan Safar itu bersambung dengan bulan Muharram. Jadi kadang Muharramnya mereka pindah ke Sofar. Mereka lakukan hal yang diharamkan di bulan Muharram dan mereka jadikan bulan Sofar sebagai bulan haramnya. Dan kadang sebagian tahun mereka balik kembali. Itulah tambahan kekafiran pada kaum musyrikin. Dan sebagian ada yang menafsirkan Sofar adalah penyakit cacing yang berada di perut. Cacing kuning berada di perut yang membahayakan dan mengganggu. Akan tetapi, dari konteks hadits, sofar itu lebih cocok kepada penafsiran yang pertama. Karena itu, jangan ada anggapan dan keyakinan yang batil terhadap bulan sofar, bahwa bulan ini adalah bulan yang membawa kesialan. Karena itu, pada sebagian masyarakat, kadang terlihat memilih bulan, jangan berada di bulan ini. Kalau bulan ini kurang bagus lakukan pernikahan di bulan itu. Dan ini semuanya dari hal-hal yang tidak ada asal-usul dan dasarnya di dalam syariat. Sebagaimana pemilihan angka-angka, tidak jarang kita ketemukan satu jalan, satu lorong, tidak ada angka 13-nya. Karena mereka anggap sial angka 13 tersebut. Bahkan di sebagian, kita lihat di kebanyakan hotel-hotel, tangga-tangga lift, tidak ada nomor 13. Dan ini dari keyakinan-keyakinan batil yang tidak ada asal-usulnya. Karena itu hadis yang mulia ini terdapat di dalamnya kaidah-kaidah besar dalam memurnikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara kaidah tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan keyakinan yang keliru, adat istiadat yang tidak benar, perkara-perkara yang batil yang tidak ada asal-usulnya di dalam syariat. Sebab itu mengganggu ketenangan, merusak penghambaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, tidak boleh ada yang bersandar kepada suatu sebab yang merupakan sangkaan saya. Dia sangka ini bisa mendatangkan kesialan, dia sangka ini bisa mendatangkan kejelekan. Itu sangkaan. Sebab itu yang diterima Setelah kita meyakini bahawa segala sebab datangnya dari Allah, yang diterima itu hanya ada dua. Yang pertama adalah suatu sebab yang memang disyariatkan. Seperti seorang membaca Al-Quran, itu sebab kesembuhan, sebab keberkahan. Itu sebab yang disyariatkan. Seorang yang sakit dirukia dengan Al-Quran, itu sebab yang disyariatkan. Orang yang sakit dia berobat kepada dokter itu sebab yang disyariatkan. Nabi perintah tadawau ibadah Allah berobatlah kalian wahai hamba-hamba Allah. Ada sebab yang dimaklumi secara tabiat di dalam kehidupan. Ada hubungan sebab akibatnya. Anak kecil dengan diberi makan, diberi minum, diberi asi yang cukup, maka itu menjadi sebab dia besar, tumbuh dengan baik. Itu sebab dimaklumi, seorang tukang dia pukul paku masuk ke dalam tembok atau menembus papan, maka paku ini masuk disebabkan pukulan palu. Hubungan antara pukulan palu yang menyebabkan paku itu masuk itu jelas. Itu tidak perlu ditanyakan dalilnya apa diterima. Tapi apa hubungannya burung ke kanan ke kiri? Datang kesialan kalau dia ke, ke kiri. Datang kebaikan kalau dia ke kanan. Kalau dia lagi bicara, tiba-tiba cicak ber, berbunyi. Kemudian, oh ini tanda baik. Kalau toke berbunyi, oh ini tanda tidak bagus. Ada burung hantu hinggap di atas rumah. Ini tanda kematian. Apa hubungannya? Ini semuanya keyakinan-keyakinan yang dianggap batil di dalam agama. Kemudian dari pokok pembahasan di sini, yang merupakan, Wejangan Nabi SAW dalam menyempurnakan agama manusia Bahawa kita harus meyakini Segala sebab itu datangnya dari Allah Menyandarkan sebuah sebab kepada selain Allah Padahal dia bukan sebab syar'i atau sebab Qadari Yang memang terjadi kenyataan seperti itu Maka menyandarkannya kepada selain Allah Itu adalah perbuatan kesyirikan Itu perbuatan kesyirikan Kerana itu abtiara Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Abu Daud, "At-tiyaratu syirkun." At-tiyaratu syirkun. Tiara itu menganggap sial dengan burung terbang, menilai nasib dengan burung terbang itu adalah kesyirikan, itu adalah kesyirikan. Diulangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah kesyirikan. Sebab dasar pokok di dalam kaidahnya apabila kita menganggap ada sesuatu yang bisa mendatangkan kesialan menjadi sebab kesialan. Padahal itu tidak ada di dalam syariat. Tidak ada pula hubungan sebab akibatnya. Maka itu adalah perkara yang bertentangan dengan tauhid. Karena itu perhatikan dari makna yang agung ini. Bagaimana Nabi SAW menjaga kehidupan manusia. Kalau syirik asgar saja, beliau ingatkan tentang bahayanya. Apalagi dengan syirik-syirik besar yang terkait dengan hak khusus bagi Allah Subhanahu Wa Taala apabila seorang masuk di dalamnya bisa membatalkan keislamannya. Dan syirik Asghar itu sendiri itu lebih besar daripada dosa besar. Lebih besar daripada dosa minum khamar, dari zina, dari mencuri. Dan ini dari perkara yang banyak terjadi di tengah manusia. Karena itu sangat indah tatkala kita selalu mengingat bagaimana Nabi SAW memperingatkan bahaya akan hal-hal tersebut. Aku lumat ma'un بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل الله مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتناني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له Takziman li shâni, wa محمدا anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, صلى ila Ridwani, وعلى alaihi wa laa alaihi wa قوم wa ikhwâlihi. Amma bagat, awu Muslimin rahimani Dari obat pokok yang membuat hati itu tenang, sebab turunnya rezeki dan hal yang menghilangkan prasangka-prasangka yang telah disebutkan dari masyarakat jahiliyah menganggap kesialan dengan burung, sial dengan bulan safar, merasa sial dengan hinggapnya burung hantu, yang menghilangkan tersebut adalah sebuah kaidah penghambaan yang sangat besar. Itulah namanya tawakal, bersandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini adalah pokok ibadah yang sangat besar terkandung di dalam iya karena wa iya karena setain. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Hanya kepada Allah kalian bertawakal kalau memang kalian itu orang-orang yang beriman. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh." Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka dialah Allah yang akan mencukupinya. Diriwayatkan oleh Ibnu Majah dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda "Law annakum tatawakkaluna 'ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama turzaqu at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana." Andai kata kalian itu bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, maka kalian akan diberi rezeki seperti burung yang diberi rezeki. Dia pergi di waktu pagi dalam keadaan kosong perutnya dan pulang di waktu senja dalam keadaan sudah kenyang. Itulah tawakal yang membawa kebaikan di dalam kehidupan, membawa ketenangan. Karena itu mari kita periksa dari hati-hati ini. Jangan sampai punya ketergantungan kepada selain Allah. Mari kita periksa dari amalan-amalan kita. Jangan sampai dari amalan-amalan ini masih merekat hal-hal yang bisa membahayakan kita pada hari kiamat, tidak menyelamatkan kita. Karena keselamatan itu dengan kemurnian tauhid. Keselamatan hati itu dengan kemurnian ibadah hanya kepada Allah. Yauma la yanfa'u malu wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kiamat itu hari tatkala harta dan anak-anak tidak memberi manfaat kecuali siapa yang menghadap kepada Allah dengan hati yang selamat. Tsumma i'lamu rahimakumullah. Inna Allah amarakum bi amrin bihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al musabbihati bi qudsihi فقال جل من قائل ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبيك ورسولك محمد وارض اللهم عن خلفائه الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابه اجمعين وانا معكم بفضلك وجودك واحسانك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات. والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم امنا في اوطاننا واصل ولا امورنا وارزقهم بطانه صالحه تعينهم على طاعتك يا ارحم الراحمين. اللهم من ارادنا وبلادنا بسوء فاشغله بنفسي واجعل كيده في نحري واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والغلاء والزنا والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.